Maman, j'ai changé de donne 3 fois. Je sais pas si les autres ont aimé. Ma chérie, pourquoi tu donnes ton pouvoir aux autres? Si toi, tant que tout le monde t'approuve, tu vas oublier qui t'es vraiment. Mais est-ce me juge? Les gens critiquent le soleil parce qu'il brille trop, et la lune parce que ciel est trop silencieux. Alors sois toi-même. Brillant ou tranquille, marche comme toi, c'est comme toi. D'accord, maman. Aujourd'hui, je choisis d'être moi. Mom, I changed my outfit 3 times. I don't know if the others will like it. My dear, why do you give your power to others? If you are waiting for everyone to approve you, you will forget who you really are. But what if they judge me? People criticize the sun because it shines too bright, and the moon because it is too silent. So be yourself, bright or quiet. Walk like you and live like you. Okay, Mom. Today I choose to be myself. Leçon de vie, sois toi-même. Mamie, j'ai changé de ton nom 3 fois. Je ne sais pas si les autres vont t'aimer. Ma chérie, pourquoi tu donnes ton pouvoir aux autres? Si tu attends que tout le monde t'approuve, tu vas oublier qui tu es vraiment. Mais et s'ils me jugent? Les gens critiquent le soleil parce qu'il brille trop et la lune parce qu'elle est trop silencieuse. Alors, sois toi-même. Brillante ou tranquille, c'est toi. Donc, je n'ai pas besoin de leur approbation? Non, mon enfant, tu as seulement besoin de ton courage. Porte ce qui te ressemble. Marche comme toi, vis comme toi. D'accord, mamie, aujourd'hui, je choisis d'être moi. Life lessons. Be yourself. Grandma, I changed my outfit 3 times. I don't know if people at school will like it. My dear, why are you giving your mirror to the world? If you wait for everyone to approve you, you will never see your own beauty. But what if they judge me? People judge the sun for being too bright and the moon for being too quiet. So be what you are. Bright or quiet, it's still you. So I don't need their approval? No, my child. You only need your courage. Wear what feels like you, walk like you, and live like you. Okay, Grandma, today I choose myself.